Kadam ini nilitum Institute of Homeo Health Science Education and Ayush Foundation pen nilitum damtang aningkan pen lo nilitum labangso dawai daru pen cenglok rong taon inglong sai katiki pen cenglok ke sama puthak nilitum pinangan paceng tak lo nona bang nilitum ketek long ateng ke karbiang long long kiso kiun cipajogi pulute kicua hana bang ilitum menah ke karce pen cenglok kitu kok long le bari pen cenglok inglong kunoi ilitum menah ke hen purui birik pen cenglok asontin akmo ilitum hana bang katiki bang klaim bek nahi angtan pen ke bang hana mokha ilitum theklong lo har ki pi here meme yang ang labangso ilitum along pini ke chopen ilitum ang thek ke chelong pinangan cicini lo boy phi same labangso bang ilitum ke claim ke dam bang ke ilitum pasti konpe la so puthak sinili lamthe si pini labangso along kane je kan tunggalalo kisuman kamatha do rong arat pen cenglok pinangan kacini mu chotu mengke agriculture jitu amu acili kirigi halaka chonghong lapusona tumta han katiki aningkan wang ta ke claim clear patum kado lasi nilitum NGO mate labangso bang kamatha ponate bangke sarkar amu afang chonghong hera ilitum ke karbia kheke bate inglong ilitum karbiang long long bangke nihang ne jang ni rep akarbi sitame matha nahi je ilitum ke inglong long bangke han ke igun epin hando labangso han ili tumalong kona sinon acili dam elo hen da ili tuma jata hen do firui da jata firui do la pen cenglok tame inglong alonga athing piarong arwo pen cenglok rikang pen cenglok kecu han anaki ong ili tum pini labang so bang in matha dam desi ili tum claim kleda da ajoy ne ili tum kiso pen pinangan ke cipajok je phan ili tum akisung no koglo la so puthak sin li thihek pen labang so phansi ni li tum pini ladak Institute Homeo and Health Science pen niltum puthot mu kaprek niltum labangso awar sai niltum sarkar pen kopi koson man niltum lahai humriji nasil niltum rat apan chuning ri gelalo sarkar phan chong hera mena ke karche practice ji phansi nili rat atheng no na tum phan chuning ri lo lasi nili lam theke kangtong lo